Kani kedai ke Akashwani Shillong ko khubor ban puleru Richmond Kharluki. Kimat bakongsan joko khubor mentang step. Menteri Korbari ke Sorkar Pedang ulaban halor ke jingdon kam mane trilang banele persya ya ki kamle ano. Ka BSF Meghalaya kalayok kurup igi jingri bertemu bancalan bean syagari Bangladesh. Bat ke Sikkim State Disaster Management Authority ke penlong ya ke earthquake drill. Ka khubor ke babniat. Menteri Korbari ke Sorkar Pedang Amit Shah nen gesngi ulaban halor ke jingdan kam ban kentie we ke jingi trailang ha pedang ke NIA bat ki anti terrorism squad jonggi jela ban penklan ya ke jingi le persya ki kam le no. Amit Shah ulong ya kene ha ba peniat ya ke sngi ke baar jong ke jingi lang National Security Strategies Conference arjar arpusau ha New Delhi. Menteri ula kentu ya ke Director General ki Pulit jong ki jela ban tre kenang ban pos katong jong ke jingi jengai menteri rang bado kari syapang ke India ke baklan bat kabalaya syapang bah kat ke senam arajar sapunyo. Amit Shah ula keren bah syapang ke jingi syapang balayo hadian balala ban penduk bor ya ki kamle ano ha Jammu bat Kashmir ki kamle ano jong ki left wing bat ki kamle ano ha ka than shtelam mimi. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulong mak sorkar ka lealut yaki baro na gebenta ke baha kamiat kinongrep. Haba kedau yaki rai badangsyan jong ke sorkar na gebenta ke jing baha kinongrep. Menteri Rang Bado ulong bagi nongrep kitrai na gebenta ka jing singan ha kaliang ke jing don ka bam hakari. Ulaban bagi niki rai ki belasyam da ke sorkar dangsyan kin pen mentoy yaki nongrep. Shushu ulong bagi ni kirai kin kentiu ya ke jingyo jo kinong rap bat kan thau ru kilat ban ai kam ai jam haki thain nong kendong. Ki sipai ka Border Security Force Meghalaya kilala ban pen pulam no ya ke jing persyang bancalan BA nya ki jingri ha ke balayo kurup ya 100% tli ki jingri na ke jaka khaput ka Meghalaya bat Bangladesh nen kesngi. Lale ekene ha ke jaka khaput ka badan ha ke district West Jantia Hills. Hadian baliyo ay gajing tip kabati kena kisipay BSF ka 4th Battalion kilalet talasi batlab ya gajingri balaburi kawe kaklaw. La IT kini gajingri siya katanat kabaday ban pen kanang bakan yo ban le ya kabadan kam. Hagaway pat gajingja kisipay BSF kilayo kurup katar 1,000 kilo kasini kabalakit akilay tali kikali pick up kibatmu bancalan bean siya Bangladesh lengba ka jaka kaput haga district East Khasi Hills. Ka Durdashan kandap hendrip san senam mentah kesngi. Hak senam syajar kendai sepasan pukendai ka Durdashan kala sedang terekam. Presiden kari hak ketukopor Rajendra Prasad ula play ya ke broadcast ke beningkong ha ka khat san terek unai lor. Hadu ke senam syajar kendai sepaanyo pusan kadai ke benta jong ke All India Radio. Ha ke sitrik wiyayong syajar kendai sepaanyo pun riau kalahap no la ke jong ke tenat jong ke information bat broadcasting bat hadian pan hapo ke Prasar Bharati. Mentah ke Durdashan ke don buon ki network jong ki studio bat ki transmitter. Kanang yat ki snam ke Durdashan ke lepen yat live san teli ki satellite channel. Ha ke mana kini henriu teli ki All India channel, arpu teli ki regional channel bayat berosisngi. Henriu teli ki regional channel ki bamyat berosisngi bat kawai ke international channel. Kani ku kubor kawan cepi na ke Akashwani Shillong. Ka Sikkim State Disaster Management Authority rengkat bat ka National Disaster Management Authority bat ka tenat sipai ki India ki lepenlong ya ka earthquake drill ban penkre lupa la daja baki ujumai ha chung thang ha ka benta basyatai jung kejela Sikkim. Kila le ban persyang lupa kumno ban le ha bawanja syasya ujumai bat ban peni kumno ban wat iki brio bat ban peladim ban shna ki hospital basipor bat kiwe-kiwe. La penlong ya kene ke earthquake drill hadian ba ujumai ubam dajur uba poisau ha Richter scale ulake ha Sikkim manhaka hendreu terik unai lur. Wat la ladon manu ba mensau bat kanu ke jingjular hendrei lesyem kilat ban penkre lupa. Baro ki office sorkar ki yang syari bagi jaka pulih ke district East Khasi Hills kin kanglot aka khat praterik mentau unai lur na kadau jong ke jingrake ya ka Unitarian Anniversary Day. Ka National Lok Adalat ya ka bala penlong da ka Meghalaya State Legal Services Authority hnen kesngi
Hapo jong ke National Legal Services Authority kalala ban penbet ya arspa kendai pu artli ki mokot duma haber ko ke jela. Hakane ke National Lok Adalat lal kami ya shihajar shispa prapusan teli ki mokot duma. Hakaba ya arspa kendai pu artli ni kini lala ban penbet no henin kesengi. Ka Meghalaya AG Office kelalong kala adu ha ka Big FM Big Futsal Fest ha ka jing lakai Inter Office Tournament ha Shillong. Da ka penliam ya ka Meghalaya Secretariat Home Guards da 100 gol la kawai ha ka final. Ka AG Office kala lakai bah ha ka jing kun barok kawai. Ha ka jingalang Sam Kusnam u 5-star shilla ulayo ekanam Golden Boot ba ulala ban penkijar bon Ushin sa oktong ulayo ekanam Golden Ball kumunong ilakay ubat tibetam bad ukit bok nongrom jong kamem hands ulayo ekanam Golden Glove kum unong upgol ubat tibetam. Jaden Pariat na Shillong ulala banlek bah ha ka Formula 4 Indian Championship da kabayo e kajingjob kabaar jong ka season ha ka kala kabalay jong ka Indian Racing Festival ha ka Madras International Circuit hanen kasngi. Umi khmat e ka Bangalore Speedsters bad une unong ilakay badang katnyo snem. Ulale abha ha ka MRF F2000 class da kabayo e kajingjob Lights to Flag. Jaden Pariat bala job agak kelak ke benengkong, lala benda abha ha kene ke kelak ke bar nen kesengi. Ha Sri Lanka ke election banjit presiden kan long ha katai ke wei kasngi sajan ke banwan. Kumbakan nyau million ngut kinong tap vote ken rai ke jinge kun kilai pu prangut ki kertong. Ki kertong kila penlong ya ke jinge lap election bat ki rally kenang ban kering kinong tap vote banjit deki Shabar ka Colombo. Ka Sarkar Assam kalarai ban thung purano ya 1,000 ruspa an rup kundai ngut kinohikai ki baterai kontrak ha ki high school ki badan hakal leng kejela ki baterai palat ya ka khat sau snem. Ha kesenam Rajar Shipau ke Sarkar Kongres kelatung ya kumba prahajar ngut kinohikai kum kinohikai kontrak banhikai ki subjek boper kum ke English ka mathematics ka general science bat kiwe hakal leng kejela Assam. Hendrai buon nekine kila iya no ekakam bat sa 1,000 ruspa an rup kundai ngut kinohikai mentai kedang dansa ha kinikikam kum kinohikai kontrak. Ha kapasedang la siu ki prahajar tengka bat hadian pat la kentiu ku tulap jongki syaka khatsan hajar tengka bat hadian pat syaka arpo hajar tengka shibenai. Ka kenun menteri ke Sarkar Assam kalarai bantung purano yakini kinong hikai. Hashwa ban penkot ika kubor hakane ke step sa shisien kimat bakongsan. Menteri Korbari ke Sarkar Pedeng ulaban halor ke jingdan kam menetrilang banele persya iki kam le ano. Ka BSF Meghalaya kalay okurup iki jingri batmu bancalan bean sa Bangladesh. Bat ka Sikkim State Disaster Management Authority kala penlong ya ka earthquake drill. Bat katto ko kubor kalakot ikan ke step ka belawan cepi na ka Akashvani Shillong. Ngi pegermaw pi kinong sngap ha ka por prabaje ini so baga Delhi station na ka benta ka kubor ha ka ktin Hindi. Ka banbut da ka kubor ha ka ktin pareng ha ka por prakat san minute. Ngi pegermaw pi kinong sngap ha ka por prashteng na ka nega station pin yo ya ka North East News. Ka por menta kala jandap artat prabaje.